Ma kotî hadisene, hadiseme, niseme, nisene, ronisene? Ma kata hadiseme, hadisene, nisene, niseme ro? Ma ça hadiseme, niseme, nisene ro? Ma Xarpêtîyayî roniseme, hademe, angeme, nisedeme, nisedene, ronişene. Nişene ro, nişeme ro. Ma kotî weseme, yewseme, wesene, yewşene, yewzene? Ma Semsûrayî roniseme, ronisene. Ma Xarpêtayî roniseme, hademe. Ma Xarpêtî de ronisene. No yayî daha vowrî yo. Zafîyata vowrî yo. No de pey ra yeno zunê ma. Yanî tepîyasça şîyo zerê zunê ma. Koto zerê zunê ma Zazakî. No Xarpêtayî raş maneno. Ma sera şune? Ma yat ra sune? Ma kata sune? Kota sune? Ça ra sune? Ça ra sime? Sime. Ma ça ra şune? Ma sera şume? Ma sera seme? Ma şume dew. Ma şune dew. Ma şume dew. Ma şin dew. Ma şim dew. Ma şim dewi. Ma se kene? Ma se keme? Ma gur keme. Ma kar kene. Ma gur keme. Ma se kene? Ma se keme? Ma vac keme. Ma veqise vaxene. Ma veqise kene. Ma qise kene. Ma vac kene. Ma veqise keme. Ma vaxeme. Ma vexene. Ma vacene. Ma persî, ti sera ronişenî, ti ça ronişenî, ti kotî, kata, kotî ronişenî? Ti kat ronişenî? Ti kata seyayî ronişenî? Kata ronişena? Ti kata ronişena? Seyayî ronişena? Ti sera yî? Ti kata ra yî? Ez Xarpêt ra yê. Ti kata ronişena? Ez Xarpêtayî ronişene. Ez ver dew nişeni ro. Ti kotî ronişenî? Ez ver dew nişeni ro, ronişeni. Yanî no ver ja ro hem ver yeno hem peye yeno. Şima vînenê. Ti gencoy sinasenê, nas kenê? Ti gencoy sinasena, nas kena? He, ez gencoy sinasene. Ez gencoy nas kene. Namê to se yo? Nomê to se yo? Nomê mi Genco yo. Namê to se ano? Nomê mi Genco yo. Namê to se beno, se yero? Namê mi Genco yo. Nomê mi Genco yo. Jumînî ra, jumînî nas vikeme. Juvînî nas vikerê. Şima juvînî nas vikerê. Ma juvînî nas vikere. Nas vikeme. Nas vikerime. Juvînî, jumînî viperseme. Juvînî ra vipersê. Juvînî nas vikeme. Juvînî nas vikerê. Nas vikê. Visinaserê. Ma jubînî visinasereme. Visinase. Vinaseme. Visinaseme. Ma ma jübînî visinase. Nas kerê, nas kerime. Nas bikerime. Şima anê persû jübînî ra vipersê, jübînî ra pers vikerê, çond voyî, çond kerê, çond derî, şima anê persû vîr kenê, musenê, sinasenê, xişnasenê, weş musenê. Qoway musenê, rahat musenê. Şima pê aynîya vernamû ra, vernamûnê xuwatayî ra, vernamê kesî ra jumîn ra vipersêrê, persêrê, numune, a kata nişena ro, a kata ronişena, o ça ronişeno, a kata ronişena, a kata nişena ro, a Xarpêtayî nişena, a Xarpêtayî nişena ro, a dişena, a Xarpêtayî hadena. Î Xarpêtayî nişenê ro, î Xarpêtayî ronişenê, î Xarpêtayî hadişenê, î Xarpêtayî nişenê. Şima Xarpêtayî ronişenê? Nê. Nê. Ma dewayayî niseme. Niseme ro, ronişeme, ronişene, nişene. Î Xarpêtayî nênişenê ro, nênişenê ro. Î dewayî nişenê ro. Î koyayî nişenê. Nê, î dewayî nênişenê, nênişenê ro. Î dewayî hadişenê. Î dewayî hadişenê. Yanî personê hewû hen şima jubîn ra vipersêrê, vacêrê, şima weş, rind, hew vîr kenê, mana het ra vînenê, vîreyayê şima yeno.